É como é pessoal, tudo tranquilo? Ta spera ma sim. Li sta fala Nilton Levy, é ku enorme prazer ki N ta sta li ta apresenta programa pa nhos. Nhos é sempre bem-vindo li nesse canal. Nhos ba tenda ta poi gosto, participa na comentário. Hoje N ta traze nhos alguns lançamentos di Toro. Exatamente, es jovem ki ka sa ta para traze música e pa fla nhos me tene un música djuntu ku Zé Espanhol pa sai. Exato, sonho di kualker artista ki ta kre faze funaná, ta kre ten un fuzon ku un di kes artista top nes género musical, ou não? E Zé Espanhol é sem dúvida un nomi ki bu ten ki fla ora ki bu ta fala di funaná moderno. E Toro sa ta apresenta si novu álbum ki ta ben ku nomi di Toro e Freddy. Dja nu ten dos tema ki dja sai, un é Esquece ki ta ben djuntu ku Nuno do Gueto. Exatamente, e no kobi txê ku txê ri. Faz tempo sa fitxa mercado, concorrência tudo fadigado. Meu produto caro na mercado, rijo rijo diamante lapidado. Un otu faixa di es novu álbum di Toro ki tanbê dja sa ta sirkula na street é múzika Lebou Ku Mi, ki ta konta ku partisipason di Lucy Monteiro. Es minina di voz sabi. Ka lebau ku mi. Baby, ka bu nega. N ka ta konsigi imajina nha vida sen bo. Des álbum ta fika-nu konxe ainda tema Riku, Umildadi, Na Bu Ladu, Deus Pai, Imajina y tanbê Dura Na Moda, es múzika ki ta konta ku partisipason di Zé Spanhol, ki Touro dja sa ta pripara videoclip. Exatamente, el sta ku minis la ta faze ensaiu, nton é di la ki nu ta traze-u un trexu. Bem pessoal, kel é novidadi por agora, N ta spera ma nhos gosta. Toru, salva di palma, sa ta mostra kada vez más versatilidadi na múzika, trazendu ritmus diversifikadu y tanbê kriandu alguns. Sertamenti na si últimus álbum nhos odja ma el traze alguns inovason, asin un jéneru novu, kel ki inventa y ta kaba ta inova es kontestu muzikal, ok? Nhos fika dretu, nu ta konta na un prósimu. One love.